Merhaba arkadaşlar, ben Elif Premlise. Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu slopetin nasıl yapıldığını anlatacağım. Çok kolay bir çalışma. Haroşa örgülerle beraber ve şu görmüş olduğunuz lastik örgüyle örülen çok kolay ve çok güzel bir çalışma. Kış ya da yazda kullanabileceğiniz bir model. Kış ayları için yünlü ipler kullanabilirsiniz. Bebek örgü ipleri kullanabilirsiniz. Ben bunu arkadaşlar yazlık bir kullanım olsun diye özellikle koton iple kullandım. Koton ip kullanarak ördüm. Etrofil'in Bambino Lüks Koton serisiyle ördüm. İçeriğimiz arkadaşlar %60 organik koton ve %40 premium anti peeling akrilit olarak geçiyor. Yani tüylenme yapmayan, anti peeling özelliği olan güzel ve pamuklu, yani sağlıklı bir örgü ipi. Havalar sıcak olduğunda bu tür iplerle beraber ördüğümüz örgüler terleme yapmaz arkadaşlar. Bebeklerinize rahatça giydirebilirsiniz. Şimdi benim örmüş olduğum model 0-1 yaş arası giyilebilecek büyüklükte. Öyle zannediyorum ki 1 yaş çok rahat bir şekilde giyilebilir. Videonun sonunda daha küçük ya da daha büyük nasıl örülebileceğini size anlattım. Dediğim gibi çok kolay bir çalışma. Bakın şu A kısmından başlayacağız. A'larda küçük ahşap düğmeler, askılarda da orta boy ahşap düğmeler kullanarak çalışmış oldum. Şöyle A kısmından başlayacağız. Artırarak öreceğiz. İsterseniz bütün, isterseniz iki parça halinde örebileceğiniz bir çalışma. Ben haroşalı kısmı ayrı ördüm. Şu görmüş olduğunuz lastik kısmını misinalı şişimle dönerek ördüm ki şu lastik kısmında dikiş olmasın. Haroşalı kısımda zaten yaptığımız dikişler hiç belli olmuyor. Siz tamamını bütün örebilirsiniz ya da tamamını dikişli yapabilirsiniz. Birbirinin aynısı, bir ön ve bir arka beden var. Tamamıyla dikişli olarak çalışabilirsiniz nasıl arzu ederseniz. Evet arkadaşlar, bu çalışma bittikten sonra sıradaki çalışmam yine buna kombin olabilmesi adına bir patik çalışması olacak. Şimdiye kadar çalıştığımız patiklerden farklı, hiç dikişi olmayan, yine misinalı şişle bütün örülen böyle farklı güzel bir patik çalışması. Bunun bir de bağcı olacak. Henüz bağcığını çalışmadım. Sonrasında da bir bere çalışmasıyla beraber bunu da kombin yapmayı düşünüyorum. Ve sanırım kombinimin adı da Bambino olacak. Son zamanlarda kullandığım iplerin serileriyle beraber modellere isim veriyorum. Bunu da Bambino ile ördüğüm için Bambino set olarak bunu da isimlendireceğim. Evet, şöyle arka kısmımızı da çevirelim. Bakın arka kısmımızda da yine önün aynısı ve sadece askılarla beraber şöyle çok güzel bir çalışma. Hiç örgü bilmeyen ya da çok az örgü bilen arkadaşlar çok rahat bir şekilde bu salopeti örebilirler. Evet, hazırsak şimdi bu güzelliği örmeye başlayalım. Arkadaşlar, model çalışmamda bu kez Etrofil'in ipini kullanacağım. Etrofil'in Bambino Lüks Koton serisiyle örgümü öreceğim. 50 gram ve 105 metre uzunluğunda böyle güzel pamuklu bir örgü ipi, yumuşacık arkadaşlar. Şiş örgüsünde de tığ örgüsünde de çok güzel sonuçlar alabileceğiniz bir ip. Tek dezavantajı 50 gram olarak satılıyor olması. Yani 50 gramlık yumaklar halinde alıp örmeniz gerekiyor. Aynı iple ve aynı renkle örmek isteyen arkadaşlar, renk numaram 70327. Normal bebe ipleriyle de örebilirsiniz. Fakat koton iplerin özelliği, özellikle yaz aylarında, baharda terleme yapmayan, bebeğinizin cildiyle oldukça uyumlu olan, alerji yapmayan, terletmeyen, yani yaz örgülerinde özellikle tercih edilen iplerdir.
Aynı ipi kullanmasanız bile arkadaşlar koton, yani yazlık kullanım için eğer kullanacaksanız bu tarz ipler kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi örgümüze başlayalım. Arkadaşlar şiş olarak da ben 3.75 örgü şişi kullanıyorum. Eli sıkı olan arkadaşlar 4 mm, eli bol olan arkadaşlar 3 mm örgü şişi kullanabilirler. Bakın ipimizin kalınlığı bu. Evet, A kısmından örgüye başlıyoruz ve 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek bizim başlangıç ilmek sayımız. Arkadaşlar hem önde hem arkada birebir aynı örgüyü öreceğiz. Yani birbirinin aynısı iki parça örgü öreceğiz. Sadece ön kısımda düğmemiz olacak. Arka kısımda düğmemiz olacak. Ön kısımda ilik olacak. Burayı şimdi ben ön kısım olarak kabul edeceğim ve ilik çalışması yapacağım. Bakın 19 ilmekle beraber 1, 2, 3 diş örgü olana kadar ilmeklerimi ördüm. Ve şimdi ilik açarak örgüme devam edeceğim. Bakın ilk ilmeği boş aldım. Ardından ikinci ve üçüncü ilmeği yine haroşa örgü ördüm. Örgü hep haroşa olarak örülüyor zaten. Ardından şişime ipimi doladım. Sıradaki iki ilmeği şöyle sağdan sola doğru birlikte ördüm. İlk iliğimi açtım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek ördüm. Sıra sonunda 5 ilmeğim kaldı. Şimdi yine şu iki ilmeği soldan sağa doğru birlikte örüyorum. Bakın 1, 2, 3 ilmeğim kaldı. Şişime ipimi doluyorum ve 1, 2, 3 ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. 2 tane ilik çalışması yaptık. Örgümüzün arka sırasında yine var olan ilmeklerin tamamını haroşa örgü olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Hiç örgü bilmeyen ya da çok az örgü bilen arkadaşların tamamı örebilirsiniz. Çok kolay bir çalışma. Çok da keyif alırsınız ve çok da güzel bir model çalışması. Bakın iliklerimizi açtık, gördünüz mü? Şimdi 2 diş daha haroşa örgümüzü örelim. Yani 19 ilmeğimizle böyle 4 sıra örgü örelim arkadaşlar. Bu benim birinci sıram. Arka 2 olacak. Öne döneceğim. Tekrar 3 olacak. Arkayı öreceğim. 4 olacak. 4 sıra, yani toplamda 2 diş haroşa boyunca örgülerimizi örelim. Sonra artırmalarla devam edelim. Evet, dördüncü sıramı da ördüm ve sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön taraftayız. Bakın şu iliğimiz, ilikten önce 1, 2, 3 diş haroşamız var ve ilikten sonra 1, 2, 3 diş haroşa örgümüz var. Şimdi artırmalar var arkadaşlar. Artırarak örgümüzün, burası A kısmımız, şöyle artırarak bir üçgen şeklinde büyüteceğiz ve salopetimizi öreceğiz arkadaşlar. Evet, bunu nasıl yapacağız? Şimdi bakın, hep aynı şeylerin tekrarını yapacağız. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Birinci ilmeği boşaldım. Sonra 2 ilmeği ördüm. Ardından şöyle şişime ipi dolayarak bir gizli artırma yaptım. Sonra örüyorum. Son 3 ilmek kalana kadar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmek ördüm. Bakın sıra sonunda 1, 2, 3 ilmek kaldı. Tekrar bir gizli artırma yapıyorum ve son 3 ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön sırada artırmamı yaptım. Arka sırada var olan ilmekleri haroşa örgü olarak örüyorum.
Bakın dolama yapıp gizli artış yaptığım ilmeğim bu. Onu da haroşa örüyorum. Her artış yaptığımızda bir sağdan bir soldan toplamda 2 ilmek artmış olacak. Bakın ikinci artışım burada. 19 ilmeğimiz vardı. 2 ilmek artırdık ve bizim şu anda şişimizde 21 ilmeğimiz oldu. Örgümüzün ön tarafındayız. Hep ön taraflarda artış yapıyoruz ve yine hep aynı şeylerin tekrarını yapıyoruz. Bakın ilk ilmeği boşaldım. İkinci ve üçüncü ilmeği haroşa ördüm. Bir gizli artırma yaptım. Sonra son 3 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ilmek ördüm ve bakın sıra sonunda 3 ilmeğim var. Hemen bir gizli artırma yapıyorum ve son 3 ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. 21 ilmeğimiz vardı. 2 ilmek daha artırdık ve 23 ilmeğimiz oldu. Yine örgümüzün arka tarafında var olan bu 23 ilmeği, bakın artış yaptığım ilmek burada. Haroşa örgü olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. 2 kez artırma yaptık. Bunu toplamda 16 kez tekrarlayacağım arkadaşlar. 16 16 32 19'da bizim ilmeğimiz var. Toplamda 51 ilmeğimiz olana kadar artırmaya devam edeceğim. Bakın ikinci artış yaptığım ilmeğim. Evet, sıramı tamamladım. Bir kez daha göstereyim. Sonra hep bu şekilde devam edeceğiz. Bakın ilk ilmeği boşaldım. İkinci ilmeği ve üçüncü ilmeği ördüm. 3 ilmekten sonra bir gizli artırma. Sonra sıra sonunda 3 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Son 3 ilmeğim kaldı. Hemen bir gizli artırma daha yapıp 3 ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi 25 ilmeğimiz oldu. Her artışta 2 ilmek artıyor ve 25 ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sırada artış yok. Sadece haroşa örgü olarak örüp örgümüzü bitiriyoruz. Evet, ön bedeni bu şekilde. Arka bedeni örerken de arkadaşlar yine 19 ilmekle başlayacağız. Haroşa örgülerimizi öreceğiz ve ilik çalışması yapmayacağız. Çünkü önde iliklerimizi açtık. Bakın iliklerimiz burada. Arka bedende sadece öreceğiz. Kaç sıra öreceğiz? Bakın artış yapmadan önce ne yaptık? 2, 3, 6 diş haroşa boyunca örgümüzü öreceğiz. Sonra yine ilk 3 ilmekten sonra ve son 3 ilmekten önce artışlarımızı yapacağız. Tam 16 kez ilmek sayımız 51 olana kadar. Bakın. ...16 kez artış yaptım ve 51 ilmeğe ulaştım. 51 ilmeğe ulaştıktan sonra arkadaşlar tam 26 diş, yani 52 sıra haroşa boyunca da şu 51 ilmeği örüyoruz. Hem ön hem arka bedeni ördükten sonra ben birleştireceğim, ama birleştirmek istemeyip yine iki parça halinde örmek isteyen arkadaşlar iki parça halinde örebilir. Çünkü bundan sonraki kısımda lastik çalışması olacak. Ben birleştirerek öreceğim. Şimdi eğer iki ön ve arka bedeni dediğim şekilde 16 kez artış yapıp 51 ilmeğe ulaştıktan sonra 51 ilmeği de 26 diş haroşa boyu örelim. Sonra birlikte devam edelim.
Evet arkadaşlar, birbirinin aynısı iki tane örgüyü örmüş oldum. Bakın, bir tanesinin ilikleri var, bir tanesi iliksiz. Şöyle üst üste koyduğumuzda ve sıra sayısı olarak da saydığımızda tıpkı birbirinin aynısı iki örgü elde etmiş olduk. Şimdi ben bunu bütün örmeye devam edeceğim. Lastik kısmına geçeceğiz ama bütün örmek istemeyen arkadaşlar yine ayrı ayrı örebilir. Çiftli lastik çalışması yapacağız. Şimdi hemen başlıyorum. Bakın, ilk iki ilmeğimi düz olarak başlayacağım. İlkini boşaldım, ikincisi düz, sonra iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Şöyle hızlı hızlı öreyim sıra sonuna kadar. 2 ters ve 2 düz olarak sırayı bir tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. 2 tersten sonra şimdi sırada 2 düz ilmeğim var. Son bir ilmeğim kaldı. 51. ilmeğim. Bunu ters olarak ördüm ve birleştireceğim. Bakın, örgümün düz tarafını ördüm. Şimdi diğer düz tarafını öreceğim. Şunu keselim. Ön bedenin ilmeğini kestim ve şimdi birleştireceğim. Bir ters örmüştük orada, en son şurada. Şimdi ikinci tersi öreceğiz. İkinci tersi buradan örerek örgüme başladım. Sıkıca örün. Sonra yine bir, iki düz, sonra bir, iki ters, bir, iki düz, bir, iki ters. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna yaklaştım. Şimdi bakın, en son iki düz ördüm. İki tersle bitmem lazım ki arkadaşlar şurada yine iki düzle devam edebileyim. 4 ilmeğim var. Bu sıradaki 4 ilmeğim, bakın, 2 düzden sonra ipi kendim aldım. Şu 4 ilmeği şöyle ikisini bir ördüm, bir kestim. Sonra diğer ikisini bir ördüm ters olarak ve bir kesmiş oldum. Ne oldu? 2 tersle bitmiş oldu. Şimdi örgümün, bakın, şöyle birleştirmiş oldum. Sıradaki ilk iki ilmeğim düz ilmek. Şimdi düz ilmeklerle başlıyorum. Bu birleştirme yeri olduğu için şurada ipi biraz sıkı tutmak lazım. Ayrık olmaması için. Sıkıca bir, iki düz, sonra bir, iki ters. Bakın, düzlerin üzerine düz, terslerin üzerine ters olarak örüyorum. Şayet dikişli yapacaksanız arkadaşlar, ön ve arka bedeni ayrı ayrı bu şekilde sadece ikili lastiklerle örün. Sonra şu alt kısmı birleştirmeyi göstereceğim. Aynı şekilde üst kısmı da birleştirebilirsiniz. Ben lastik kısmı dikişli olsun istemedim diye böyle yapıyorum. Çok daha düzgün oluyor. Eğer misinalı şişle örüyorsanız siz de benim yaptığım gibi yapın. Yani bir misinalı şişiniz varsa aynı benim yaptığımı yapabilirsiniz. Çok daha düzgün olur. Lastik kısmını dikmek zorunda kalmazsınız. Evet, bu şekilde turu tamamlayalım. Şurası tur başımız. Buraya kadar bir örelim. Evet, bakın, tur başına kadar geldim. İpi bağladığım yer burası. Bakın,
bunu sıkıştırarak birleştireceğim. Şimdi şu tur başımızı karıştırmamamız için hemen şöyle kolayca renkli bir iple beraber ayraç yapalım. İşaretleyici. Bakın tur başına bunu taktım. Şayet normal işaretleyiciniz varsa ayracınız, onu kullanın. Yoksa benim yaptığım gibi böyle bir iple beraber yapabilirsiniz. Bakın yine lastik örgüm, çiftli lastik. Bu benim 3. turum. Artık hep böyle öreceğim. Toplamda 8 tur ördükten sonra bir ilik çalışmamız olacak. Şu anda 3. turumuzu örüyoruz arkadaşlar. 8 tura bu şekilde tamamlayalım. 9. turumuzda ilik çalışmasıyla birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, tam 8 tur boyunca lastik örgümü ördüm. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Turumu tamamladım. Şimdi yeni turumda bakın, burası benim arka kısmım iliksiz. Şu diğeri de bakın ilikli olan kısım. Önce iliksiz olan kısmı örelim. Yani 9. turumuzda yeni tura başlıyoruz ve örüyoruz. 2 düz 2 tersle beraber ilerleyelim. Evet, arka bedeni ördüm ve bitti. Bakın, ipi bağladığım yer burası. Şu 2 düz ilmekle beraber örgümün düz tarafı şu düğmeli olan tarafta olacağım. Şimdi burayı örmeye başlıyoruz. Sayarak ilerleyelim. 1 2 4 6 8 10 12 14 ilmek ördüm. Bakın şu ön bedenden 2 4 6 8 10 12 14 ördüm. Şimdi hemen şuradan bakalım. Bakın burada da zaten tur başlangıcımızın işareti var. 2 4 6 8 10 12 14 de bura olduğunda gayet düzgün oluyor. Şimdi ilk iliğimizi buraya açalım. İkinci iliğimizi de hemen buraya açalım. Evet, başlayalım. Şimdi 14 ilmekten sonra şişime ipimi doladım. Sıradaki 2 ters ilmeği bakın şöyle birlikte ters olarak ördüm. İlk iliği açtım. Ardından örüyorum düz örgülerle. 2 düz, sonra 2 ters, 2 düz, 2 ters, 8 yaptı. 2 düz 10, 2 düz, 2 ters 12. Bir daha şuradan sayalım. Şimdi 2 4 6 8 10 12 14 14 12, 2 düzle 14, 2 tersle 16. Şimdi 2 ilmeği birlikte örelim. Şöyle düz olarak 2 ilmeği birlikte örelim. Sonra bir kez dolayalım. Sonra 2 ters ilmeğim var. Bakın 2 ters, 2 düz 4, 2 ters 6, 2 düz 8, 2 ters 10, 2 düz 12 ve 2 ters 14. 14 ilmek ördük ikinci ilikten sonra ve turumuz bitti. Yani şu ön bedenden 14 ilmek sonra ilk iliğimizi açtık. Ön beden bitmeden 14 ilmek öncesinde de ikinci iliğimizi
açmış olduk ve 9. turumuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi 10. turu örüyorum. Yine 2 düz 2 ters. Evet arkadaşlar, 16 tura tamamlayalım. Şimdi 9. turdayız. 16 tura bu şekilde tamamlayalım. Artık iliklerimiz de bitti. 16 tura tamamladığımızda yeterli bir lastik uzunluğumuz olmuş olacak. Keserek bitireceğiz. Sonra askılarımız var. Askılarımızı da öreceğiz ve bu güzelliği de tamamlamış olacağız. Evet, 16 tura tamamlayalım. Sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sıra boyunca lastiğimi ördüm. Şimdi artık örerek kesme tekniğiyle örgümüzü keseceğiz ve bitireceğiz. Bakın tur başındayım. İlk ilmeğim düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz. Onu da düz olarak örüyorum. Ve arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpi kendime aldım. Sıradaki ilmek ters. Tersi ters olarak örüyorum. Arkadaki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Sıradaki ilmeğim ters. Yine ters olarak örüyorum. Ve arkadaki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Evet. Bu şekilde düzleri düz, tersleri ters örerek kesimlerimizi yapalım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim. Evet, son 2 ilmeğim kaldı. Bunlar da ters örgü. Önce ters olarak ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Son ilmeğim yine ters örgü. Ters ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Şimdi arkadaşlar, şu ipi biraz uzun bırakıyorum. Şu ilmeği de kaybetmiyorum. Tığımın yardımıyla şimdi burayı şöyle birleştireceğim. Evet. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi tekrar düğümleyerek örgümün içerisinden yürütüyorum. Evet, fazlasını kestim. Şimdi şurada ön ve arkayı birleştirdiğim ilmek vardı. Bunu da arkadaşlar yine bakın tığın yardımıyla şu şekilde örgümün içerisine alıyorum ve burada önce sabitliyorum. Sıkıca, bakın bu sefer çok düzgün oluyor böyle yapınca. Sonra haroşa örgülerin aralarından birkaç kez yürüterek temizliyorum. Evet, bunu da yaptık. Şurada ipimin biri bitti, diğerini bağlamıştım. Onu da yine bakın şöyle örgüyü kontrol ederek önce düğümlüyorum. Sonra yine ilmeklerimin arasından yürüterek gizliyorum. Bak. Gördünüz mü? Bunu böyle gizledim.
Şimdi aynısını bu taraftan yapalım. Evet. Bunu da yürüttüm ve temizledim. Şimdi arkadaşlar yan dikişlerimiz var. Onları da yapalım. Sonra askılarımızı öreceğiz. Bakın şu artış yerlerimiz şuralar duracak. Artıştan sonraki şu 26 diş haroşa örmüştük ya. Şurayı dikeceğiz arkadaşlar. Evet, ipimi arkadaşlar şöyle katına ayırdım. Çok kalın olmasına gerek yoktu. Önce şöyle bir düğümlüyorum. Şimdi istersek şuradan aşağıya, istersek alttan yukarı dikebiliriz. Lastiği ayrı ören arkadaşlar, ister lastik kısmından, ister aşağı kısımdan, nereden isterseniz başlayabilirsiniz. Ben şöyle başlayacağım. Bakın düğüm yaptım. Örgümün iç tarafından önce iğnemi şöyle yukarıya alıyorum. Sonra haroşa dişlerini karşılıklı hiza alarak birleştireceğim. Bu dikişi zaten çok yaptık. Bakın. Bir sağdan, bir solda. Bir sağdan, bir solda. Karşılıklı hiza alarak birleştiriyorum. Bakın ne kadar düzgün. Şimdi şu artış yerinin olduğu yere kadar dikelim. Burada beraber bitirelim. Evet, artış yerinin başlangıcına kadar bakın geldim. Birleştirdim. Şimdi burada arkadaşlar bir kez daha ben aynı dikişi yapıyorum ki sağlam olsun. Sonra içeriye iğnemi gönderdim. Burada düğümleyerek sabitliyorum. Sonra yine haroşa dişlerinin arasından birkaç kez yürüterek fazla ipimi temizliyorum. Evet, aynı çalışmayı şu diğer tarafa da yapacağız, dikeceğiz. Bakın ne kadar düzgün olmuş oldu. Hiç sanki dikiş yokmuş gibi bir çalışma yaptık. Şimdi son olarak arkadaşlar bu yanı da diktikten sonra askı çalışması yapacağız. Askı öreceğiz. Şu arka taraftan şuradan askımızı öreceğiz. Ön tarafta düğme ile birleşecek. O yüzden geliyoruz. İlmek çıkartacağız. Şöyle hiza aldığımızda 1 2 3 4 şöyle alsak 5. Evet, şuradan başlıyoruz. Şimdi ortaladım, bakın ortaladım. Sonra sayıyorum. 2 4 6 8 10. 10 tane bıraktıktan sonra 2 4 6 7. Buradan da 2 4 6 8 10 2 4 6 7. Evet, gayet iyi. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Yani 2 4 6 8'den sonra şuradaki ilmekle başlıyoruz. Tam 7 tane ilmek çıkartacağız. Bu birincisi. Yandaki ilmeğe battım, çıkardım 2. Şu başlangıç ipimi de yürütüyorum. Yandakine 3. Yandaki 4.
yandaki 5, yandaki 6 ve yanındaki 7. Toplamda 7 ilmek bakın şişimden çıkarttım. Yine haroşa örgü öreceğiz. İsterseniz lastik örgü de örebilirsiniz ama haroşa örgüyle ben öreceğim. Bak. Geri döndüm. Tekrar haroşa. Kaç diş haroşa öreceğimi, kaç santim öreceğimi arkadaşlar ben de şu anda bilmiyorum. Ördükçe karar vereceğim. Şimdi 7 ilmeğimizle beraber haroşa örgümüzü örerek şöyle uzunca bir askı çalışması yapalım. Kaç sıra ve kaç santim olduğunu bitirince size söyleyeceğim. Şimdi başladım burada. Aynı çalışmayı arkadaşlar yine aynı şekilde bakın ne yapmıştık? 2, 4, 6, 8. 8'den sonra başlamıştık. Burada da aynısını yapacağız. 2, 4, 6, 8. Bakın şuradan başlayacağız. 7 ilmek de buradan askı çıkartacağız. Şu aramızda böyle bu kadar boşluk olacak. Her iki askıyı da örüp geliyorum. Arkadaşlar 7 ilmekten oluşan askımı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 diş haroşa boyunca ördüm. Kaç santim olduğunu da hemen söyleyeyim. Tam 18,5 santim uzunluğunda bir askı yaptım. Bunu 20 santime kadar uzatabilirsiniz. Şimdi bakın örgümün düz tarafı bura. Ters tarafından keseceğim ve bitireceğim. İlk ilmeği boş aldım. İkinci ilmeği haroşa ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Sıradaki ilmeği ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Bütün ilmeklerimi aynı şekilde örerek kesiyorum. Şu son iki ilmeği birlikte şöyle ördüm ve kestim. Bunu özellikle böyle yaptım ki şu uç kısmı toplu olsun, yaygın olmasın diye. Son ilmeğimi bir kez daha ördüm. İpimi biraz uzun bırakarak kestim. Şimdi tığımın yardımıyla yine şu haroşa dişlerin arasından ipimi yürüteceğim. Evet, fazla olan ipimi keserek artık örgümü temizlemiş oldum. Ahşap düğme kullandım bakın. 2 tane küçük boy ve 2 tane orta boy ahşap düğme kullandım. Şöyle iliklerimizi de kapatalım. Düğmeledik ve böyle çok cici bir salopet çalışmış olduk arkadaşlar. Rahat 0-1 yaş arası kullanabileceğimiz büyüklükte bir çalışma oldu. Şimdi en boy ölçüsünü de vereyim. Şöyle askıdan A kısmına kadar ölçtüğümde tam 37 santim uzunluğumuz var. En kısmımızı ördüğümde 24,5 santim genişliğimiz var ki bu esniyor. Şöyle hafif esnetince bakın hemen 26 santim oldu. Yani rahat 0-1 yaş arası kullanılabilecek büyüklükte bir çalışma yaptık. Çok da güzel olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu modeli biraz daha küçük ya da biraz daha büyük başlamak, örmek isteyen arkadaşlar olabilir. Hemen şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Eğer daha küçük yapmak istiyorsanız 2 ilmek eksik başlayarak 19 ilmekle başlamıştık. 17 ilmek başlayabilirsiniz. 0-3 ay gibi örmek istiyorsanız 15 ilmekle başlayabilirsiniz. Aynı şekilde artırmalarınızı yapabilirsiniz. Hem artırma sayınızı, şuradaki artırma sayınızı azaltıp hem burada 26 diş haroşa boyunca artırma bittikten sonra örgü örmüştük. O sıra sayınızı azaltarak daha küçük boylarda örebilirsiniz. Daha büyük örmek isteyen arkadaşlar 19 yerine 21 ilmekle 23 ilmekle başlayıp şu artırma sayınızı biraz daha artırarak, uzatarak ve şu örmüş olduğumuz 26 diş haroşa boyunu 28, 30, 32 dişe kadar uzatarak eni ve boyunu büyüterek daha büyük yaşlara da örebilirsiniz. Evet, bir anlatımın daha sonuna gelmiş oldum. Beğeni ve yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Bir sonraki çalışmamda size buna takım olabilecek şöyle değişik, hiç dikişi olmayan, bakın taban kısmı farklı, şimdiye kadar ördüklerimizden çok daha farklı bir patik çalışmasının anlatımını yapacağım. Yine güzel bir kombin olacak. Patikten sonra bir de buna güzel bir böyle Laura şapka, bebek beresi çalışacağım. Yine kolay bir çalışma olacak. Bir sonraki videolarda bu çalışmalarla beraber devam edecek. Evet, bir sonraki çalışmamda görüşebilmek dileğiyle her birinize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Hoşça kalın.